Merhaba arkadaşlar. Smarta dışarıda oyun oynuyor. Ben de onun için waffle yapıyorum. Sevcan bana waffle yapacak. Çayım da demlenmek üzere. Bu koku da ne? Olamaz. Yoksa waffle'lar mı yanıyor? Daha yeni koydum. Bu kadar kısa sürede nasıl oldu? Bunlar yenmez. Yok kesin makine bozuldu. Smarta'nın da canı waffle istiyordu. Neyse ben gidip yeni bir makine alayım. Kettle, düdüklü tencere, ızgara, blender, mikser, ekmek kızartma makinesi, işte waffle makinesi. Bana un, süt, yumurta lazım. Biraz da un koyalım. Ben gidip bakayım. Waffle almış mı? Waffle, waffle, waffle. Tam zamanında geldin Smarta. Hadi açalım. Kalp şeklinde. Bak bakalım tadına nasıl olmuş. Çok güzel, çok güzel. Arkadaşlar siz waffle'ınızı sade mi seviyorsunuz, meyveli mi? Görüşürüz.